Tere! Te vaatate Majandus- ja Kommunikatsiooniministeeriumi saadet Statistikaminutit, kus me räägime erinevatel andmete ja statistikaga seotud teemadel. Mina olen Maarjo Lambing. Ja mina olen Karel Lember ja täna räägime naistest. Ja naistepäev just oli, kõigil on see värskelt meeles. Nüüd on aeg vaadata ka naistepäeva numbrid üle. No, kui statistikat vaadata, siis naiste ja meeste kohta leiab kõige rohkem andmeid muidugi rahvastikustatistikast. Ja lihtne küsimus, et kas meil on rohkem mehi või naisi? Ma ütleks, et on võrdselt. Aga tegelikult vist päris nii ei ole, et algul on just natuke mehi rohkem, pärast on jälle naisi rohkem, et eks ta niimoodi vaikselt köigub. Jah, et peaaegu kõigis Euroopa riikides on lugu selline, et kokkuvõttes on naisi rohkem kui mehi, aga vaatame nooremaid vanusegruppe, siis seal on mehi rohkem, kuid teatud vanusest alates ütleme nii, kukuvad mehed ära. On see siis tervise või õnnetuste tõttu. Samas on mõned riigid, kus ütleme nii, mehed on vastupidavamad. Näiteks Island, kus ka kokkuvõttes mehi on rohkem kui naisi. Aga see on huvitav, kas islandilised naised põgenevad või kus see vahe tuleb? See ongi see, et mehed püsivad tervemad, pikem eluiga ja suudavad, ütleme niimoodi, naistega sammu pidada. Ja, nagu me teame, siis keskmine Eesti mees ei suuda naistega sammu pidada, et kipub varem ära surema ja haigem ka olema. Aga kui juba kuskil 30 välja veab, siis edasi läheb juba libedamalt. Ja kui seda eelmist graafikut vaadata veel, et siis meestele muidugi see asi ka, et kui keegi veel 40 ei ole naist leidnud, siis pärast seda läheb oluliselt lihtsamaks, et ei tasu meelt heita. Aga mis mul veel naiste meeste statistikas meeldib, et ühes asjas on naiste statistika oluliselt parem kui meeste oma veel. Et see on näiteks sünnitamine, et keskmine Eesti naine sünnitab 1,18 korda elu jooksul, aga keskmine Eesti mees 0. Nii et vahe on sees, et naised on mitmes vallas oluliselt edukamad. No, ja selgelt on nad paremad, kui vaatame haridusnäitajaid. Vahet pole, kas siis formaalset haridust, et millise haridustaseme on inimesed omandanud või ka teadmisi, mida mõõdetakse erinevate uuringutega. Et kõrgharidusega naisi on selgelt rohkem kui mehi, välja arvatud siis doktorikraadiga, kus mehi on mõnevõrra rohkem. Kuid seal madalamatel kõrghariduse astmetel on selgelt naiste ülekaal. Ja kui vaatame siis näiteks PISA uuringut, mis vaatab, kuidas kooliõpilased oma teadmistega esinevad, või PIAC uuring, mis uurib siis täiskasvanuid inimesi, siis selgelt lugeda oskavad naised paremini. Ütleme, loodusteadused, probleemilahendusoskus, see on enam-vähem võrdne ja mööndustega saab öelda, et matemaatikas on mehed natuke paremad. Et kas see vahe on suhteliselt väike või mõnes vanusegrupis, et seda pilti vaadates peaaegu kõigis valdkondades naised on paremad kui mehed. Ja, tundub, et naised on tõesti targad, et nii lapsena kui ka siis vanemaealiselt. Aga liikudes lähemale majandusstatistikale, siis võib leida andmeid tööturult meeste ja naiste kohta, et jällegi peab kiitma naisi. Et nad on tõesti väga töökad. Euroopa mastaabis seal vaatame aktiivsuse määra või tööhõive määra, ikkagi Euroopa tipus. Et mehed küll on tööturul kokkuvõttes aktiivsemad, aga nende näitajatega nad on seal Euroopa edetabelis kuskil 10 piirimail. Aga mis on erinev on see, et 4 naist 5
töötab täistööajaga, ülejäänud valdavalt siis osatööajaga. Meestel on see osatööajaga töötamise osatähtsus kuskil 2 korda väiksem. Aga jällegi see on ainult pool pildist, et see on ainult see tasustatud töö. Lisaks on ju kodutööd. Ja noh, seal jälle ei pea vist aimama, kes neid rohkem teeb. Ma arvan, et kuna mina olen mees, siis ma arvan, et mehed teevad rohkem. Kas sul nõus või? No statistika näitab natuke teistsugust pilti. Kui vaadata, mis 20 aastat tagasi toimus, siis naised tegid ikkagi palju rohkem kodutöid ja kokkuvõttes see tähendas, et kui paneme ka tasustatud töö juurde, siis naised olid meestest tunduvalt töökamad. Aga nüüd viimane uuring mõned aastad tagasi näitab, et kui paneme nüüd tasustatud ja kodutööd kokku, siis pilt on suhteliselt võrdne. 9 minutit päevas tegid naised kokkuvõttes tööd rohkem, aga ütleme nii, et see, mis mehed rohkem raha eest pingutavad, siis selle teevad tasuta tööna naised rohkem kodus. No see on hea näha, et mehed vist vaatasid, et jube kehva on naistest laisem olla, et peab ka toimekavaks muutuma ja 20 aastat läks aega ja oleme siis peaaegu jõudnud ühele pulgale. Ja mis on muidugi aidanud, on see, et igasugused kodumasinad, tehnika on appi tulnud, et pesu pesemine, nõude pesemine käib tükk maad lihtsamalt. Muidugi statistiliselt huvitavad, mis sinna kodutööle läheb, et kas siis loeb see, kes pesumasina tööle paneb, et siis automaatselt läheb kõik see 2 tundi, mis pesumasin töötab, läheb tema tööaja peale. Võib ka nii olla, aga selge on see, et siis enam saab päriselt sellega ei pea tegelema, samal ajal saad teha ka teisi asju. Ja tootlikkus kasvab, mis on äärmiselt positiivne. Nii, aga kui naised on targemad, töökad, siis just tasustatud töö puhul see tulemuses endiselt on olukord selline, et mehed teenivad rohkem kui naised, ehk on palgalõhe. Ja vaatasin, et kuidas siis nii või kust see võiks veel välja paista, et noppisin välja puhtalt siis nii-öelda kõrgharidusega ametialad, kus vähemalt 80% inimestest omasid kõrgharidust ja võtsin seal suuremad ametialad, kus oli ikka tuhandetes inimesi. Mis välja paistab? Enamikel ametialadel, nendel kõrghariduse omadel ikkagi on palgalõhe meeste kasuks, ehk mehed teenivad rohkem kui naised, kuid näiteks hariduses on ka vastupidist pilti, et põhikooli, gümnaasiumi õpetajad teenivad rohkem kui mehed, samuti ka advokaadid, kohtujuristid, seal on naiste palk kõrgem ja kutse õpetajate hulgas oli palk enam-vähem sama. Aga jah, ülejäänud ikkagi on erinevused palgatasemetes. Ja kui vaatasin kõrvale tarkvaraarendajaid, kes on üldse üks kõrgema palgaga ametialasid, siis ka seal on palgalõhe, aga mis veel on, et mehi on sellel ametialal kuskil 6 korda rohkem kui naisi. Eks need erinev struktuur majanduses lõppkokkuvõttes viib ka need keskmised erinevatele tasemetele, aga ka ametiala sees on ikkagi käärid olemas. Õnneks saab öelda, et IT haridusega naisi on tööturule rohkem juurde tulemas, et kui vaatame, kui palju lõpetab seal infotehnoloogia valdkonnas, siis natuke on see proportsioon paremaks läinud, kuid endiselt rohkem see on meeste valdkond praegu. No ma teaks, ongi meeste ja naiste valdkond, aga naistel on omad eelistused, aga selles mõttes palgalõhe ju väheneb hoogsalt meil. Vahepeal oli küll väike nõks sees, et ühe aasta kasvas, aga muidu on juba kuskil 10-15 aastat järjest alla tuldud, et
meeste palgad ühtlustuvad reipalt. aga kui vaatame siin naiste ettevõtlust, siis ka siin läheb olukord järjest paremaks, et kuigi saaks olla veel parem, siis 2022 aastal olid kolmandik uute ettevõtete omanikest naised meil, mis on tegelikult päris hea tulemus. Et kui vaadata startup eraldi, siis seal on kuskil 5% juures on asutajatest naised, et ei ole küll väga palju, aga see on oluliselt kõrgem number kui Euroopas keskmiselt, kus see jääb veel mitmed protsendipunktid Eestile alla. Tegelikult seda naiste ettevõtlikkust on uuritud päris mitme uuringuga, et üks on ka näiteks KEM, mis vaatas seda ja sealt selgus, et meil on iga meesettevõtja kohta 0,7 naisettevõtjat, et mis tegelikult ei ole ju halb, aga näiteks Leedus on see 1:1, et saaks ka olla palju kõrgem. Siin kindlasti peab veel andmetesse ka sisse vaatama, et kui seesama ettevõtlusstatistika, mis siin slaidil on, see viimane punkt, iseendale tööandjad ehk meil siis FIE-d, eelkõige füüsilisest isikust ettevõtjad. Seal Leedus suudeti aasta kohta leida meie naisi üldse vähem kui 100 tükki. Meie mõõdame seda gruppi ikkagi tuhandetes. Et ütleme niimoodi, meie valim on suhteliselt representatiivne. Ja näiteks siin on välja toodud, et Filipiinidel lausa 61% iseendale tööandjatest on naised, siis on veel üks riik, kellel on see näitaja veel kõrgem, Marshalli saared, aga seal oli see suhtarv 8 naist 3 mehe vastu, nii et ütleme nii, see võib aastate lõikes väga palju kõikuda. Ja, aga muidu üldpõhiselt läheb päris hästi naisettevõtjatel ja ka palgatöötajatel. Et ma muidugi ütleks, et kasvuruumi või arenguruumi veel on. Samas, jah, naised on töökad, naised on haritud. Et kui see tulemus palga näol ka lõpuks järele tuleb, et palgalõhe veelgi väheneb, nagu siin viimasel ajal on juhtunud, siis võib alles päris rahul olla. Meestele ka võiks üleskutse tegema, et pingutage ka, et naisi siis ei peakis ega pisa seest ära ei lase, et hoiame vähemalt võrdsena, et lugege raamatuid ka, et ei saa lugemises maha jääda naistest. Ja ettevõtluses võiks ka olukord natuke rohkem võrdsustuda, et see 1/3 reeglist võiks rohkem nihkuda siis 1:1 reegli vastu. Samuti ka näiteks Riigikogus, kus see 1/3 reegel praegu veel kehtib. Aga sellega tänaseks lõpetame ja järgmiste kohtumisteni. Jah, näeme 6 aja pärast ja naised, ärge unustage, et nüüd kui naistepäev on peetud, siis sügisel peame ka meestepäeva. Nägemist!